Pamiarsa, kahanan nyanggra pangrauh Natal miwah Warsa Anyar 2026 ring Gereja Betel Indonesia utawi GBI Gihon Singaraja sampun sida kapanggih. Gedung gereja kakosekin antuk parikrama latihan antuk nyarengang para yowana jemaat daweg sawatara rahinane lintang. Akehan parikrama nyanggra Natal kamargiang generasi muda gereja sane aktif tedun antuk mastikayang pikeling Natal sida mamargi antar, trepti, tur masikian. Silih tunggil jemaat, sapisanan pelayanan gereja GBI Gihon maosang, pamidabdab inucap nenten wantah edan saking pamargin pangubaktian, nanging taler pinaka cihna pasikian miwah ayahan jemaat ring sajeroning mikelingin embasnyane Yesus Kristus. Kami mengadakan rapat bagaimana supaya Natal kami berjalan dengan lancar. Dari persiapan, pengumpulan dana, dan dekorasi di gedung. Dan juga kami melakukan latihan-latihan supaya Natal ini berjalan dengan sukses. Dan kami juga mengundang pembicara kami jauh-jauh dari Sumatera Utara, dari Medan, yaitu Pendeta Samuel Pakpahan. Gereja Betel Indonesia GBI Gihon Singaraja magenah ring Jalan Teleng, Singaraja, kapanggih rame antuk nabdabin pangrauh Natal warsane mangkin. Sawatara pemuda-pemudi jemaat gereja kapanggih ngameletin latihan paduan suara, magending-gending rohani miwah nyiagayang dekorasi gereja GBI Gihon Singaraja sampun wenten duk 11 Desember 2017, tur kaenter olih Pendeta Dongan Pakpahan. Kantos mangkin, gereja inucap madue langkungan 200 diri jemaat sane rauh saking makudang-kudang wewidangan ring Indonesia. Yasri Yuli, Bali TV.